Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Iqnan khawf tiqpov gaq zifnyir deuq naeq-aer jir parya mawr joer mirnae laqkhaq caer mya. Yawqghaq navluf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Yawbae ngae nan aqduimaf Jaceuq sanqbof 55 yawzaq 22-anr gui nae ghaq yurgeuf ghae ma arlawr. Yawgawr tafler nae iqnan par ngaeqcaf mawf mya. Sanqpaq Miqyaer-aq, nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf Miqyaer-euq lafkhoer taq-awq. Nawmaf-anr nuisar biflaf taef laer aertaq-euq mae arlawr. Nawmaf bafluf-eu khavbaev yawkan dawqtawvluf Miqyaer-euq lafkhoer pitaq-awq laer, aqyawf nawmaf-anr cawba laf taef laer boftaq-euq mae arlawr. Teumirnae iqnan khawfni Jarlif tiqdeuv-anr hawr nae, khoergawr nae paraer caf-eu lafkhoer ghaq yurgeuf mawf mya arlawr nyir deuq nae. Irsaqyar yawhuiq 45, Irsaqyar yawhuiq 45 yawzaq 3-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, zanr cuini ghae-eu lafkhoer beuqzaf taq-euq pyurshuir myawqganq ngar nawmaf-anr bif ma laer aertaq-euq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq shaqzanq, aqdui kanluf-eu khavbaev, aqdui ya shaqluf-eu noeqshaq-eu jeq, aqdui ya tanqpuq luf-eu, aqdui maqnoeq dov coer-eu jeq, aqdui maqbaer dov coer-aer shaqluf-eu jeq, aqdui maqteuv puir nya-aer shaqluf-eu jeq, dawqtawvluf aqyawf jawrgar pilaf-awq laer. Aqyawf jawrgar pilaf nar, aqyawf jawrgar lar nar, zanr cuiv ghae-eu lafkhoer beuqzaf taq-euq pyurshuir myawqganq ngar nawmaf-anr bif ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Jarlif-eu tsanr haw ngae aqjox yamawr nga laer ngeur nar, aqduimaf ghaq aqjox yurgeuf paq nga laer ngeur nar, aqdui tiqpov nav yashaq yazanq-eu, yamaeq yashuf-eu, yanar yagawr-eu, aqcawq naqgha lar-eu, aqcawq aer doer lar-eu, aqcawq byaerdzae lar-eu, aqcawq jabu jadoer lar-eu, tserjeq arjeq daqluf khawf, dawqtawvluf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer taef-aer anaeq kar-euq. Aqduimaf mirtsaq khoertav yashaq yanq-eu, yanar yagawr-eu, aqcawq jabu jadoer lar-eu, aqcawq noeqteq lar-eu heulof-aer gar haw haw jawr ngae-aq, tiqgar-iq maeq-ir keuv nya-iq nyir deuq-aq. Dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer jawrgar pitaq-awr nae maeqhu paw kuirtof ciq ghae kar-euq. Aqmeq. Heulof-aer ghae nar Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae yawzanr lafkhoer zaftaq-euq pyurshuir myawqganq aqdui-anr bif ma laer aertaq-euq mae. Aerkeuv mawf-eu-aq, aqdui laqkhaq caer paq-aer gar nae laqkhaq maqcaer nya ni, naef saqdaq nae khoeq dzaqtaq-euq, naef saqdaq nae khoeq ghae-euq nuisar of-eu jeq, naef saqdaq nae khoeq ghae-euq pyurshuir myawqganq, naef saqdaq nae khoeq ghae-euq jawrshar dov-eu jeq, naef saqdaq nae khoeq ghae-euq laqkhaq caer-eu jeq, dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bifkhof gharduq laeqhmq taq mae. Aqmeq. Gaq-eu zifnyir deuq-or, Yawrbav sanqbof-anr aqduimaf haw kar-euq. Yawrbav-euq daefzir-aq, aqyawf nymrkhanq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq shirjir uqtaf, aqyawf-euq jeqzaq jeqganq dawqtawvluf shirjir cawv-ir jir-awr, aqyawf-euq zaqkhav dawqtawvluf cawv-ir jir-awr, aqyawfnyaf dzir-aq taef-aer dzer lar-euq mae. Khoerngae Yawrbav jov-aer nga, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma jeq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawshaef khanqsaer huiq luf laer heulof-aer aer-eu mae. Arlawq, shar sawr sher-iq nyir deuq, heunav nav-aer yawqha-euq lafkhoer jir shaqzanq keuvle taq-euq, yawqha-euq zaq-ir shirjir, yawqha-euq nymrdanq myawqganq hawq cawv-ir jir, yawqha-euq mawrnyoq jeq kar hawq shirjir-euq, Miqyaer yawshaef khanqsaer huiq luf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aernya-eu tsawrhaq aqgar jawrla-euq nyir deuq mirtsaq khoertav, Jarlif heu Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq luf mae. Aqyawf nymrdanq myawqganq cawv-ir jir uqtaf, aqyawf zaqdeuq shirjir uqtaf, aqyawf-euq jeqzaq dawqtawv-euq shirjir-awr smq-ir jir uqtaf, aqyawf ghawrmawr ghawrmawr mawrlan-ir maqnar nar nar-aer saqciq ciq ciq-aer yashaq-euq mae. Arlawq, Yawrbav daefzir. Aerkhawf aqyawf tiqjeq maqnoeq shaq-eu jeq mirnae nga, yawqjeq navluf Sanqpaq-euq Miqyaer-euq lafkhoer pitaq jir-euq mae. Arlawq, aqmeq. Aqyawf jov-aer nga, yawqjeq navluf Miqyaer nae biflaf-euq mirnae, yawqjeq navluf Miqyaer yurkhof-aq, aqsurghaq-anr par tsaq la, aqsurghaq-anr par laeq la laer aer mae. Arlawq, tsaq-eu mae. Arlawq, ma dawq ya aer nar taqbawq gar cav le. Miqyaer nae biflaf-euq Miqyaer yurkhof-eu mae. Arlawq, iqnan tsawrhaqzaq tiqdeuq nav-aer tov mae nae, yawqha nae bifnaeq jeq yurkhof-eu jir jawr mae nae tsawrhaqzaq-ir tiq ghaq na. Khoerlof durni Yawrbav jov-aer nga, Miqyaer nae biflef-euq mae jeq, Miqyaer yurkhof-eu taef mae jeq, Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiqluf laer aer-eu mae. Aqyuif nyir deuq-or, yawbav heulof-aer jannya-eu, heulof-aer Miqyaer-euq lafkhoer pitaq nya-eu, Miqyaer-euq lafkhoer anaeq nya-eu daefzir pyeuf-eu baqdanae, aqyawf daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer dzeurlar ngae taf-aer guiqlanq nyiq bymr nyiq bymr bifkhof gar yamawr mae. Jeqzaq khawf nyiq bymr bifkhof nae, arlawq, zadeuq arhu-aq, yawbav-euq zaq muiqdzaeq laer maqaer-a, arlawq. Aerkhawf nymq-aq, mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq-eu laer aer mae, arlawq, yawbav-euq zaq-anr mae. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer, nuima lafkhoer sharnoeq kar-euq, Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq jov ngaeqluf nya. Aqdui aqgeujeq-euq lafkhoer shaqluf nya. Aqdui aqgeujeq-euq khavbaev kanluf nya. Dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr pinaeq kar-euq. Heulof-aer pinaeq ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae nuisar bif ma. Aqdui-anr ghaqnaq bi naq ma. Aqdui-anr nuisar biza ma laer aertaq-euq mae. Dzeurlar ngae smq-ir-euq dawqtawvluf yakhof jir ngaejawr-aq, nuisar yalar-eu mae. Aerkhawf yawbav-aq, dzeurlar ngae smq-ir-euq taf-aer nyiq bymr ya dzaeq mae. Zaqdeuq jir dzeurlar ngae taf-aer nyiq bymr muiqdzaeq-eu mae. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer smq-ir-euq taf-aer nyiq bymr ya dzaeq nar laq maqcaer-a laq? Dzeurlar ngae taf-aer muiqdzaeq lar nar nan-anr maqshir-a laq? Khoerlof-eu durni aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, naef saqdaq nae khoeq ghae-euq nuima shar-eu jeq, naef saqdaq nae khoeq ghae-euq smrmuiq muiq-eu jeq, naef saqdaq nae khoeq ghae-euq laqkhaq caer-eu jeq, naef saqdaq nae khoeq ghae-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf, naef saqdaq nae beuq yaf taq-euq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bifkhof gharduq laeqhmq taq mae. Teumirnae aqyawf jawrgar lar-awr nae, khavbaev yawkan dawqtawvluf aqyawf jawrgar pi nae lar-awq. Aqyawf jawrgar pi taq lar-awq laer aerluf mae. Aerlawq, teumirnae aqduimaf nuima lafkhoer lavshav-awr nae, Jarlif dawqkawq-anr heugar saqtiq taq nae ghaq yurgeuf kar-eu laer heulof cawq ma. Aerlawq, Sanqpaq Miqyaer-aq yawbav pyaq-euq daefzir-anr bae guiqlanq nyiq bymr bifkhof ngae, jaceuq ngae maqjir coer ni jaceuq gar yamawr mae. Aerlawq, teumirnae aqdui daefzir lafkhoer jir yashaq ngae, yazanq ngae, yanar ngae, yagawr ngae, nuima yacawv ngae-aq, guiqlanq maqngeur nya laer noeq khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui gharduq guiqlanq nyiq bymr laeqhmq taq baqdanae, guiqlanq khoer za ngae nan maqaer jir coer ni laqkhaq caer-eu guiqlanq za taef-a. Teumirnae aqdui-euq shaqzanq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer jawrgar, aqdui-euq khavbaev kan-eu yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer jawrgar pitaq kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer gaq-eu iqnyir deuq nae Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr khoerghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.